Penghapus adalah saksi bisu dari kesalahan. Ia tidak menilai, tidak menghakimi, hanya menghapus, memberi kesempatan untuk memperbaiki. Ia tahu bahwa kesalahan bukan akhir, melainkan bagian dari proses belajar. Setiap goresan yang salah dapat dihapus, tapi bekasnya tetap ada, mengingatkan kita untuk lebih berhati-hati. Seperti kehidupan, di mana kita bisa memperbaiki diri, tapi jejak masa lalu tetap menjadi pelajaran. Namun, penghapus pun semakin terkikis saat digunakan. Ia mengorbankan dirinya demi memberikan kesempatan kedua. Begitulah kehidupan kadang. Untuk memperbaiki sesuatu, kita harus rela kehilangan sebagian dari diri kita.